A very good evening, Zimbabwe. You are listening to Studio 7 from the Voice of America in Washington. I am Gibbs Dube, and this is Live Talk. Broadcasting from my home this August the 3rd, 2020, because of COVID-19, the coronavirus, which is currently ravaging the whole world, including Zimbabwe, where we've seen the numbers escalating in recent days, the Ministry of Health publishing some of those numbers. But as you know, we are not live streaming right now. By the time you watch this, the numbers, the figures may have changed. So we'll be giving you what numbers we have currently and then move on as we move on later on. So the numbers may have updated by that time, Gibbs. Yes, marvelous. We see that in Zimbabwe yesterday, there were 262 new cases. And out of these cases, 234 were actually local and 28 were returnees from South Africa and Botswana. And then out of what is happening right now, we have 3,921 people that have tested positive for COVID-19. And out of this number, there are 1,016 people that have recovered and 70 have actually died. Yesterday, 2 people died in Zimbabwe. And roughly about 134,200 people have been tested for COVID-19. So these figures are supplied by the Ministry of Health. And then worldwide, marvelous, we see that there are over 18 million people that have actually tested positive for COVID-19. Out of this number, almost 690,000 have actually died. And according to Johns Hopkins University, almost 5 million Americans have tested positive for COVID-19, and roughly about 154,860 have actually died in America. Zulukandaba lingalitshona njani lapha elikhona lamhlanje ku live talk sikhuluma khonokho ke ukuthi i-COVID-19 isihlasele sibili okunye okumangalisayo. Kulabantu sibili abaphose befika 4,000 kwele Zimbabwe sebehlaselwe ngumkhuhlane lo, kuthi abayi-70 sebebhubhile. Nxa sikhangela njalo aba-1016 sebasila. Kuzobuya njalo ke emazweni wonke womhlaba i-Johns Hopkins University ithi kulabantu 18 million asebebanjwa i-COVID-19, kuzofika ke abafika khonapho ku-690,000 asebabhubhayo emhlabeni wonke jikelele. Singakhohlwa njalo ukuthi bakhona njalo abasilayo. Kuzobuya ke 4.6 million abantu asebebanjwe i-COVID-19 kwele Melika, abayi-154,860 sebabhubha. Sizakhuluma njalo lakhona okwenzakala eZimbabwe okuzwakala kuthiwa sokugahlanyezwa abantu abaphikisa uhulumende. Kunjalo, Marvelous. Aiwa, kunavo vachangobva kupinda muchirongwa chedu nhasi musi weMuvhuro, August 3 2020, tatanga mwedzi mutsva. Tinoona kuti uwandu hwevanhu vari kuwanikwa ivo vachibatwa nechirwere cheCOVID-19 munyika huri kuramba huchikwira, uyezve bazi rezveutano pari zvino riri kuzivisa kuti vanhu vanosvika ivo 3921 vabatwa nechirwere ichi, uyezve pavanhu ava pane vanhu 2835 vari kuwanikwa ivo vari kutorwara nechirwere ichi pari zvino. Kwozoitawo vamwe vawanikwa ivo vachishaya pari zvino, namba iyi iri kudaudzira kuma70 ikoko. Saka ndo zvimwe zviri kuitika, asi sekutaura kwatiri kuita pari zvino, hatiri kutepfenyura tiri kumba, uyezve pamuchazenge muchiona program inoi, zvatakuudzai izvi pamanambers zvinogona kunge zvasanduka, sezvo inoi isiri live pari zvino, tiri kuita inonzi pre-recorded. Asi globally, zvinoreva kuti pasi rose, uwandu hwevanhu vabatwa nechirwere cheCOVID-19 wasvika iwo pa18 million pari zvino, 689, nearly 690,000 vanhu vakawanikwa ivo vachishaya. Muno muAmerica matiri, muUnited States, mune vanhu 4.6, vakuda kutosvika 4.7 vabatwa neCOVID-19, 154,000 vakuda kutodaudzira 155,000 vakawanikwa ivo vachishaya. Tozotarisa imo muno muWashington DC mandiri kutepfenyera ndiri kumba, mune vanhu 12,000 vabatwa nedambudziko reCOVID-19, 584 vakawanikwa ivo vachishaya. Saka ndo zvimwe zvatichange tiri kukurukura. Tine gango, tichange tiri kukurukura zvakare pamusoro pezviri kuitika pamusoro penyaya dzezvematongerwo enyika, tichiona kuti nemusi weChishanu kwanga kwakatarisirwa kuti kuinge kuine vanhu vanga vari kuratidzira, asi pari zvino kutaura kwatiri kuita, pane vamwe. vari muchitirongo vanosanganisira ivo mutapi wenhau Hopewell Chin'ono, pari zvino ari muchitirongo, uyezve awanikwa iye achinyimwa mukana wekuti abvise mari yechibatiso, navaJacob Ngarivhume veTransform Zimbabwe, vari muchitirongo zvakare, panguva iyo vari kunzi ivo nehurumende vakawanikwa vachikuchidzira vanhu kuti vawanikwe vachiratidzira nemusi weChishanu. Takaona zvakare iwowo musi weChishanu kuchisungwa zvakare vamwe vanhu vemapato anopikisa vanosanganisira Advocate Fadzai Mahere veMDC Alliance nevamwewo, uyezve kune vamwe vanoita mabasa ekurwira kodzero dzevanhu, uyezve vamwe vari mumapato iwaya anopikisa vechidiki. Pari zvino tiri kunzwa kuti vari kumbunyikidzwa, uyezve vamwe vachinzi ivo vakapambwa, vamwe vakazowanikwa patingati pakupera kwevhiki rino iri, asi vamwe vari kuenderera mberi vachiti vari kugara vachishungurudzwa nemapurisa. Saka ndo zvatichange tiri kukurukura ipo pano, uyezve tichange tiine munyarikani vachange vachitarisa nesu kuti kodzero dzevanhu dziri kubatwa sei munyika panguva inoyi yeCOVID-19, Gibbs. Yes, we'll start top of the show with Dr. Matthew Nyashanu. He is in United Kingdom. He is a doctor there. Dr. Nyashanu, good evening and welcome to the program. Good evening. How are you? No, we're fine. How are you? Gibbs. How is London? I'm fine. Can you hear me clearly, please? Yes, we can. Yes, we can. We can hear you. So let's start the ball rolling. So we see that COVID-19 figures are up in Zimbabwe. As we speak right now, yesterday alone, there were 262 cases, and most of these cases are local. And then there are 28 cases that are of returnees, people from South Africa and Botswana. So what is going on here? Can you just give us a breakdown of what may be going on? So what is going on here, Gibbs, you remember we talked about how the surveillance system in Zimbabwe was working, and we actually deplored the way in which they were making their follow-ups, in which people were being quarantined. And these are the results of the poor quarantine system, the poor health system, and the poor tracking system, which is part of the surveillance system in the public health. So what we are now having is that we are now having secondary cases. When we say secondary cases, we're having cases that were born out of original cases that came out of the country. So we have people now passing COVID-19 to each other as a result of poor public health systems, where people do not practice social distancing, where there is no accountability of people who comes into the country and goes out of the country. If you look at what has been happening at the border posts in South Africa, I think you might have seen a video where there were some Zimbabweans who were actually crossing to look for food in South Africa, and they were using other means. And this is a ripple effect of poor support by the government, which should have been given to people so that they can observe the protocols of restrictions. These people do not have food. So staying in the house, they still die. Going out, they can die of COVID, but they will be trying to get food. So this is where they see themselves being defended most. Yes, we've got an audio of a person who is in Zimbabwe here talking about COVID-19. He's speaking in, she is, or he is speaking in Ndebele. Can we listen? There we go. Yes, I can hear. Ngibingelela lonke. Yes, just one second. There we are. Balaleli be-Studio 7, balaleli abahle, bantu beZimbabwe, olibingelela ngenjabulo ibizo lami nguHlalani Mlotshwa. Ngikhuthaza ukuthi bakithi, nanku umkhuhlane siwukhangele shuwa. Kasizigcineni sigeze izandla ngezikhathi zonke, singahambi lapho kulabantu abaningi khona. Ngiyabonga. So there you are, doctor. So she's talking about always keeping clean and not to go to places where there are crowds. So can you give us your take on this? Oh yeah, yes. It's quite very, very important what is Mlotshwa was actually saying. It's quite very, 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 very important that people should actually follow the protocols that are are given by their doctors or health authorities. That involves washing our hands, also keeping a distance of about 2 meters if possible. And when you get to a place where there are so many people, it is important that you maintain that social distancing. We know that people might have difficulties in staying at home, and there are some pressing issues like the ones that we're discussing here. It is quite very important and that people are actually educated and know that they need to wash their hands if they touch any surfaces, because this virus can thrive on a surface, and then we touch that surface. If we are coming from anywhere else, the first thing that we should do when we get into the house is to wash our hands and make sure that our hands are clean before we even touch babies or children who are at home. We wash ourselves, change the clothes that we have if we can, put them in the wash, and then we can then put on new clothes. That is very important to get rid of the virus. And I really applaud what my good friend was actually talking about. Thank you very much. Marvelous, can you chip in? Can you hear me? Ah, vangatiudzawo here VaNyashanu maonero avo ezviri kuitika muCOVID-19 pari zvino? Tarisira kuti vanhu vasatapurirana zvirwere. Vanhu vainge vachingosangana, vanhu vainopinda munyika, vamwe havazikanwi. Ende izvi zvinokonzerwa nenyaya yekuti, Sisi Marvelous, yekuti munoona vanhu vanonzi garai, vanoziva kuti kune chirwere, hongu. Asi mukatarisa zvinoitika kune dzimwe nyika, kana vanhu vanzi garai mumba kuti vasabuda, vanopiwa zvekudya, vanopuhwa masupporting packages kuti vasabuda kundotsvaga. Vedu vanonzi garai mumba, havana chekudya, saka vanobva vabuda. Manje iye zvino takaona vamwe vachifamba nemudondo vachinopinda kuSouth Africa kuti vatsvage chekudya, vachidzoka. Iye zvino hatichazivi ari kubva kuSouth Africa achipinda muZimbabwe newaanonosangana naye. Pakaitika nhamo, vanhu vanongosangana, ende vamwe vanongopinda kuti vanga vabva kupi hautombozive. Saka iye zvino zvinhu zvatoomesesa, ende zviri kunyanyiswa kuti zvicharamba zvichioma nekuti vanhu havana chekuvasapota kuti vagare mudzimba, vange vachitevedza mutemo yesocial distancing. Saka public health system yedu inofana kunge ichipawo vanhu zvinhu zvekudya zvekuvasapota kuti vakwanise kunge vachitevera mitemo iyo yavanenge vachitarirwa nebazi reutano. Ha, tinotenda chaizvo. Yeah, Marvelous, maybe you missed your question. Go ahead. Ah, ndanga ndabvunza ini kuti saka pamira pakadai, zvii zvatingatarisire munguva inotevera iyo? Doctor. Zvino kutaura chokwadi, zvatingatarisa, zvatiri kuona kunguva inotevera iyo, panofana kushandwa nesimba. Hurumende inofana kuona kuti vanhu vari vulnerable, vanhu vasina chikafu vapiwa, nekuti vanhu ivavo vakange vachingoramba vasina, vacharamba vachibuda, manumbers edu acharamba achienda kumusoro, zvekuti vanhu vazhinji vachabatwa nechirwere ichi. Saka iye zvino kana tichiti taita lockdown, tichilokera vanhu vasina nzara, kupika jere kaviri. Ndoenda ndonogara kuti ndisabatwa nechirwere, ndofa nenzara, kana kuti ndobuda ndonofa nechirwere. Saka hurumende ngaipinde apa, ipe vanhu marations ekuti vawane zvekudya, nekuti vakatadza kudero, nguva yatiri kutarisana nayo ndeyekuti tichaona macases ecoronavirus kana kuti eCOVID-19 achienda mudenga, nekuti kunenge kwaane vanhu vasiri kuzikanwa chirwere ichi, vakungopanana. Zvikuru sei vanhu vakazoenda kumaruwa uko kwavasingakwanisi kunowana kwavanoenda kunobatsirwa kuchipatara, vachazadza kumaruwa kwese. Saka zvinotofanira kuti zvichiitwa iye zvino ndezvekuona kuti vasina zvirwere vaya vari vulnerable vasapotwa, uyezve vakutesta vanhu. Vanhu vanofanira kutestwa, zvimwe zvinofanira kuti zvinge zvichiitwa. So we see that many countries are having problems in terms of contact tracing. So how best can Zimbabwe deal with this issue, knowing that there is some critical shortage of manpower and other essential issues. So how can Zimbabwe go around that? Now, we really acknowledge the problems that are associated with contact tracing, even in the United States, in the United Kingdom. They are not realizing the numbers that they are supposed to realize. But however, in Zimbabwe, it is important, even if they can have a threshold of 30%, contact tracing should continue. However, the money that they should invest, a lot of it should be moved towards testing so that they can increase their testing. The numbers which are coming out positive in Zimbabwe, taking into consideration what is happening next door in South Africa, does tell us a lot of underestimation in terms of the people that are affected by COVID-19 in Zimbabwe. It means that if we really test, we are going to have more people. You can see the other numbers that are associated, the other countries associated with high numbers of people affected by COVID-19, it is because they are testing. We are having lots of cases in Zimbabwe which are going undetected. And this is quite very dangerous, especially to those people who have chronic conditions. We need to have people tested. We need to have those people quarantined so that we can restrict the spread of the COVID-19 among our population. So the Zimbabwean health system should actually divert most of its money into testing and also develop some makeshift hospitals which they can contain those people who have got some chronic conditions who can be easily affected by COVID-19. And this needs to be done now. It was like yesterday that they should have done this. Yes, siyamuzwa ubaba. Can you hold on there, Dr. Nyashanu? So siyamuzwa ubaba uNyashanu uyakhuluma uthi lapha maZimbabwe amahle. Nxa lifuna ukuthi libone igciwane leli lingani liyaphungukala kwele Zimbabwe, kungangcono ukuthi-ke abantu bathestwe ngobunengi babo kwele Zimbabwe. Ukuthi abantu bangathestwa ubona ngani kungasebenza konke lokho. So siyamuzwa sibili uyakhuluma khonapha-ke udokotela uNyashanu. So uthi-ke okumele kwenzakale njalo yikuthi kumele abantu bahanjiswe kulokhu okuthiwa ngama-quarantine centers. Ukuthi kuma-quarantine centers wona lawa abantu kuyenzakala ukuthi umuntu ngaya ku-quarantine center uyahlala khona ngale kuze kulunge ukuthi i-COVID-19 isiphungukele emzimbeni wakhe. So siyabona njalo-ke nxa sikhangela ngegciwane le-COVID-19 ukuthi kunengi okungenzakala nxa ukuthi abantu bengafakwanga kahle endaweni okumele bakizo. Yeah, so concluding with you, Dr. Nyashanu. So how far do you see Zimbabwe going in terms of this COVID-19? Is it going to become a crisis or they will manage to contain it? And if they have to contain it, what can they do right now? I'm telling you, if the Zimbabwe government continue with this pace at which they are working and the systems that they've employed, actually this disease is going to affect our nation dismally. I think there is a lot that the government needs to do. The government need to invest money into testing. They need to buy kits, systems of testing, and they need to work with international laboratories so that the results can have a quick turnaround. There is no use of testing people and spend 2 weeks without results. It doesn't help. It's money wasted. So what they need to do is to make sure that the turnaround for results are quick. They need to work with other organizations, even non-governmental organizations, to make sure that this testing goes forward. And once I sometimes delve into politics, which I do not want to do, but which I will do because I'm a Zimbabwean. The Zimbabwean government should stop spending money on personal things, buying expensive vehicles when people do not have just temporary shelters in which they can get treated from. Actually, they should actually divert most of those monies that they are buying expensive cars and learn to move with very cheap cars and invest in the people of Zimbabwe. What we have is a lack of leadership, lack of craft literacy and craft competence on the part of the people working in the Ministry of Health. And public health, the public health system needs to be reorganized. There is need for robust policies that takes into cognizance the local problems to be solved in a way that is more homely and more local. We have got our own settings, and these settings are not being followed. We have policies that have been written, just been copied from other countries, and they've been put in there. They do not even apply to our health system. There is need for revamping that public health system. Otherwise, this will be a catastrophe to our people. Thank you very much, Dr. Nyashanu. We really appreciate that you joined us today on Studio 7 Live Talk. Thank you so much, sir. Bye-bye. Thank you. Thank you. Bye. So now, Marvelous, we are going into the other discussion concerning what is happening on the ground in Zimbabwe. We see that there are many, or let me say, according to the Zimbabwe Lawyers for Human Rights, scores of people have been arrested following the planned Friday protests last week. So apparently some have gone into hiding and some have been brutalized in a way. I think we can put it that way, because we are seeing that some people were actually arrested. They got beaten up, and it seems as if they were seized by suspected state security agents. So there's a lot in this respect, and we've got our guest, Baita Saurombe. So I think he's a human rights lawyer. Can we pose a question to him? Kunawo vachangobva kupinda, aiwa, tanga tiri kunzwa kubva kuna Dr Nyashanu vanga vari kutaura panyaya yechirwere cheCOVID-19 kana kuti coronavirus, vachitaura ivo zvinofanira kunge zvichiitwa nehurumende kuti tisaone uwandu hwevanhu vari kubatwa nechirwere ichi huchiramba huchikwira. Asi pari zvino taakupinda panyaya yekuti tizeye nezviri kuitika panyaya yezvematongerwo enyika nekumbunyikidzwa kwekodzero dzevanhu munyika pari zvino. Tinoona kuti munguva yapfuura umo takaona nhasi chaiye Hopo Chin'ono, mutori wenhau anga ari kukwanisa kunge akawanikwa iye achitorwa nemapurisa, uyezve anga ari kuedza kuti awane achiwana mukana wekuti abhadhare mari yechibatiso, asi hazvina kufamba zvakanaka. Uyezve vaJacob Ngarivhume nevamwewo vanga vari kunzi ivo vanga vari kuronga misangano iye kana kuti kuratidzirwe nemusi weChishanu, vachiwanikwa ivo vachisungwa uye kodzero dzavo dzichimbunyikidzwa. Saka tine munyarikani pano, vaPaida Saurombe veZimbabwe Lawyers for Human Rights, vachange vachizeya nesu pamusoro pezviri kuitika munyika pari zvino. Totanga nekubvunza vaSaurombe kuti macases api avanawo pari zvino, uyezve zvii chaizvo zviri kunyatsoitika panyaya yekusungwa kwevanhu, nyanya avo vanoita mabasa iwaya akadai savana Hopewell, vana Ngarivhume nevamwewo vakadai sevamwe nhengo dzeMDC Alliance nevamwewo vane mapato anopikisa munyika. Ndinotenda Marvelous nemubvunzo wamatipa. Mukutanga toda kuti kubva paiswa mitemo yeCOVID-19, patanga denda iri kupera kwaFebruary tichipinda muna March, tine vanhu vakati kuti vasungwa, kunyanya vatapi venhau, kunyanya mapoliticians, vazhinji vavo vachisungirwa ivo. Kutanga vatapi venhau vakatanga vachisungirwa ivo kuti vanga vari kuvhiolata maCOVID regulations avanga vari kunzi vari kuvhiolata. Mukarangarira, tine vasikana vamaactivists veMDC vakaabductwa ivo mushure mekunge varatidzira pamusoro pemabatirwo ari kuitwa nyaya dzeCOVID-19 mukati menyika yeZimbabwe. Mukusungwa kwavakaita vasikana ava, vanga varatidzira vari kuti ivo vanhu havasi kupiwa chikafu chakakwana uye vanhu vari kunzi vagare mudzimba, hurumende isina chairi kupa vanhu. Vakatorwa vasikana ava, vakazowanikwa mukati memazuva atifambei vakarohwa zvikuru, vakawanikwa kuBindura. Vasikana ava vachinge vasungwa, takaita imwe nyaya yemajournalist vanga vaenda vachida kunotora nhau kana kuinterviewa vasikana ava, vakasungwa ivo majournalist ava. Kutanga majournalist anga asungirwa kuti vakafamba vasina matsamba, vakazoguma charge yavo yachinjwa, zvikanzi majournalist aya anga aonekwa asiri kuobserva social distancing, nyaya yavo ichiri mukati. Ichiri mukati medare. Toona zvakare kuti pakaita mhirizhonga kana kuti pakaita noise huru paintaneti nemukati menyika muno, mushure mekunge zvaonekwa kunzi pakange pabiwa mari inokwana iyo kuita over 60 million pamusoro pekutengwa kwaitwa zvinhu zveCOVID. Pakaita mutori wenhau wamataura, Hopo Chin'ono, nevamwevo vana Mudhudhuzi Matutu vakanga vava vakabudisa nyaya idzi pachena kuti painge paitika huori, painge pabiwa mari zhinji dzaifanira kunge dzashanda kuti dzibatsire nyika padambudziko reCOVID. Muchicherechedza sekutaura kwamaita, zvakasakisa kuti VaChin'ono vasungwe, VaNgarivhume zvakare vakasungwa. Vanhu vati aiwaka, ngatiratidzire uye ngatitaure nehurumende kuti zvairi kuita hazvina kufanira kuti mari dzibiwe. Vachinge vataura kuti vanhu ngavaratidzire, mukati memusi weChishanu vhiki rapera, pakazo vanhu musi waifanhangwa vachiratidzira, takaona mauto nemapurisa achiiswa mukati memigwagwa, vachiiswa mukati menzvimbo dzese. Vaiti uyo wega wega aionekwa achiratidzira akasungwa. Ndopakasungwa prominent people like Advocate Fadzai Mahere nemunyori mukuru Tsitsi Dangarembwa, vanga varatidzira ivo vachitaurira hurumende kuti igadzirise zvipatara, igadzirise mainstitutions, pasave nekubiwa uye pasave nemhirizhonga. Saka ndo mamwe macases aripo. Toita macases emapoliticians mazhinji awo atiza iko zvino, vanga vabudawo zvakare vari kuti vanhu ngavaratidzire. Mapoliticians mazhinji vakatiza kuti vaende vanozvihwandisa nekuti hurumende iri kuvavhima, iri kuvada kuti vasunge nekuvavharira mukati metirongo. So briefly, what is going on in the country? Just exactly what is going on currently. We are seeing some people are in hiding and all those kind of things. What is currently happening, Gibbs, is that there have been some arrests that have taken place in the country. And these arrests include those of journalists, include of those of politicians and the ordinary citizens. Journalists, we have got Frank Chikore and Samuel Takawira, who are currently facing trial at the Mbare Magistrate Court. We have Hopewell Chin'ono, who was arresting after he had made several tweets exposing the corruption that is happening in government. Jacob Ngarivhume then went on to call for protests, that people should go onto the streets and protest the corruption that is taking place in the country. And all that having been done, the two were then arrested. And on Friday, the day when the protests were supposed to take place, we have a prominent advocate and also the spokesperson for the MDC, Advocate Fadzai Mahere, and six other ordinary young citizens were arrested. Then we have a prominent novelist, film writer, Tsitsi Dangarembwa, and a friend, Julie Barnes, were also arrested. We have got some pretty young men, the likes of Loveridge, who were not only arrested, but they were tortured and abducted before being handed over to the police. Currently, we've got politicians like Job Sikhala, Promise Mkwananzi, who are in hiding. And we also have got journalist Mduduzi Matutu, who's also in hiding after the state indicated that they wanted to arrest them for airing out views on corruption and airing out views on the current treatment of citizens by the state. Right, so Marvelous, let me bring in Marvelous. I think we've got another guest, and that is, she will introduce him. Or before that, let's get some audios of people who are actually sending us audios talking about what is going on. So hold on there. We are coming back to you. Here we go. Hawu, sanibonani bantu baka-Studio 7, nguNdlovu Selupane. Linjani basakazi bonke abathandekayo? Ah. Hayi, loba kuthiwani, mina ngumuntu sibili osapota iZANU PF. Ngisapota eZANU PF egcweleyo. Hayi, kodwa ke sokusehlula kuyala. Ah, kuyala bakithi, kuyala. La uyazibonela nje ukuthi ezinye izinto uyaqala usavalavala la, uvalavala. Kodwa ekucineni nje kuphela into esuke ibisenzakala yikuthi yabo usubona ukuthi lapha sokunzima. Imali le ayisasebenzi lutho la. Kula mali la. Kusebenzi lutho, akula muntu ofuna imali. Into esimanga kakhulu kuzisebenzi zikahulumende zonke. Abantu abanjengamapholisa lamasotsha abatshaya abantu laba, mina ngihlutshwa ukuthi bahola imali encane kakhulu. Kanti kungani bengavumeli abantu ukuthi bathole ilungelo labo, labo bathole imali efaneleyo njengamasotsha? Phela umuntu olisotsha lompholisa lotitsha, thina sikhula kwakungabantu abale-dignity. Khathesi uyafica utitsha egqoke isigamba, ipholisa ligqoke isicathulo esingelasoli, lamasotsha. Hayi, uhulumende wethu lo ubuhlungu, uyayangisa. Mina sengize ngiziyangekela futhi ngangiphuma phambili abantu bembona ukuthi ngumuntu wezanu. Namuhla sengisola ukuthi ngiyangena ngaphi. Hayi, ngikhonapha endimimbili lami, nguNdlovu eLupane endimimbili. Hayi, ukhuluma lo mfana kaSoluso lapha eZimdabula. Hayi, into engenzakala msakazi ukuthi kuze kulunge konke lokhu okwenziwe ngabozomvikela ukuthi bevale imigwaqo, yikuthi kuzame ukuthi amazwe wonke azame ukungenela, kuphume yona iZanu PF, ikhitshwe ngamazwe wonke, ngoba abantu baseZimbabwe bona bodwa bayesaba ukubulawa, bayesaba ukuchaywa. That's why bengeke bekwanise le nto okade umele yenzeke. Igama nguKhero ngwakoMoyo. Hayi, mina engingakutsho nje kuphela yikuthi heyi, kubuhlungu kakhulu ukuthi khona abantu nxa besithi bayazwakalisa ubuhlungu bempilo ababuphilayo ezweni, bese betshaywa ngamasotsha okungabantu okumele ukuthi bebeyavikele. So hayi, kunzima kakhulu ukuphila kuleliyani izwe, kunzima kakhulu. Igama lami uNdodana Ndlovu, ngokubuya ngibuye enkaya eGonya. Basakazi bami, mina kakhulu ngokuhlala ndlini lapha eGolo kwamanje. I-situation ikakhulu ngathi isimo esisekhaya asijabulisi neze, sisuka sisikhumbuze izinto besisitshelwa ngabadwa nento kade sizibona isikhathi sikaNkomo esikaMugabe. And njalo manje lokho esikubonayo mbona ku-worse, ngoba ngathi uyakubhekisisa lo muntu usenothi ngifuna ukufa, mbakhawulisile bethi bengcwaba, kodwa lami mbakhawulisile ikakhulu njengemandebeleni. Ungathi uyabheka sokuyilokhu ukuthi kuyathunjwa, lukhulume ngezansi usesaba simeni seGukurahundi ongakuthi asisenankululeko elizweni, sibe sesizibuza ukuthi kanti manje sokhululeka nini thina njengamaZimbabwe? Nginguncube okhulumayo. Kanti kahle kahle sicela lisibuzele bona banaba bezomvikela yena umkhokheli wabo, limfonele limbuze ukuthi abantu babotshela ukuthi why besithi abafuni ubusela or abafuni inkohlakalo, or babotshelwa ini ukuthi bangakhulumi ukuthi inkohlakalo abayifuni. Ake ephendule kahle lapho simuzwe kahle ukuthi yena uthumela amasotsha ukuthi abophe abantu ukuthi benzeni. Abantu ungawubophela abantu ukuthi waye besithi abafuni ubusela, wena ufuna ubusela bugcwale buqhubeke. Hey, kubuhlungu kakhulu lokho okwenzeka kubantu bakithi. Umuntu omnyama uhlukumeza umuntu omnyama. Abantu abangelalutho bathuma abantu abangelalutho behlukumeza abanye abantu abangelalutho abahluphekayo. Amasotsha lawo siyabona alalutho, ayayihluphekela nje. Abanye amabhrugwe amabhutsi abatshekile, kodwa sibabona behlukumeza abantu. Kodwa kukhona okuchaya amanzi. Kungenzeka ukuthi phakathi ku-ZANU PF kukhona okuchaya amanzi, ngoba abanye befuna ukuthi kugconwe omunye besephuma, omunye besengena esikhundleni. Ngiyabonga ke, ngubusana okhulumayo manje ngiseGoli. Yeah, these are some of the people who are expressing their opinion. Marvelous. We always accept any audio as long as people are not insulting each other. So the first person is Ndlovu, who is in Lupane. He's a ZANU-PF supporter. He says things are going the wrong way all over. So he says the money that Zimbabwe is using is worthless now. And if you look at the situation concerning soldiers and the police, he says they don't look like people who are soldiers and police of the old times that we all know. He's saying that some of them, they've got some torn clothes, their boots are actually torn, and he's wondering why they could. be doing what they are doing these days. So he says he's now regretting that he's in ZANU-PF. Then we've got a guy in Zimbabwe, I think he's in Filabusi. He says there's need for outside help. Some countries should intervene in what is happening in Zimbabwe. Then Caroline Moyo also sent us an audio, and she's wondering why people are being brutalized. And Dr. Ndlovu is another one who says the situation reminds him of the old times when the former president Robert Mugabe was in power. So he says people are really suffering. And the last two were saying they're really wondering why people are being brutalized to this extent. And one of them said maybe there's something going on in ZANU-PF. So kunjalo ke, Marvelous. Aiwa, apo tanga tiri kunzwa kubva kune vamwe vateereri vedu vari kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachitaura pfungwa dzavo. Tanzwa kune mumwe mutsigiri weZANU PF vari kuti ivo kunyange zvavo vari mutsigiri weZANU PF, zviri kuitika pari zvino hazvisi kuvafadza, nevamwewo vari kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana vari kutaurawo pfungwa dzavo. Asi tiri ipapo, regai tidzokere kuna VaSaurombe, tinzwe kuti VaSaurombe, tataura isu kuti vanhu vazhinji munyika vari kutaura ivo kusafara kwavari kuita. Tanzwa mumwe abva atotaura iye kuti masoja nemapurisa weZANU PF uyo anga ari kutaura kuti masoja emapurisa emazuva ano haasi kuita kunge masoja emapurisa ekudhara kuya vaichengetedza kodzero dzevanhu. Imi hamene kuti muri kuonawo sei, tichitarisa zvamanga muri kuona zviri kuitika munyika, kuti zviri kufamba sei, nyanya panyaya dzemapurisa nemasoja, pane zvamuri kuona zviri kuitika? Tinotenda, Marvelous. Kutanga, I think pane nhau yatinofanira kuti titaure yemainstitutions edu emukati menyika yeZimbabwe. Mainstitutions edu anofanira iwo kuti areformwe, tive nemainstitutions ari independent to party political lines, tive nemainstitutions ari independent iwo kuti anomira nebumbiro redu remutemo. Zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, zvimwe zvacho unokatyamadzwa nazvo nekushaya kuziva kuti chii chiri kuitika. Mapurisa pavamwe vavo, panzvimbo yekuti vachengetedze vanhu kana kuti vachengetedze runyararo, vamwe vacho ndivo vari kufamba vachirova vanhu nevamwe vemauto. Woshaya kuziva kuti ndizvo here zvavakatumwa kunzi vaite vari mukati memigwagwa, kana kuti izvi zvavo zvemumusoro yavo. Saka vamwe vachoona vanonga vachiita izvo zvimwe zvekuti unoguma wava kuti kushandiswa here kwavari kuita, kana kuti zvinhu izvi vari kuita ivo nekusungira kwavo. Saka tiri kuona ipapo paine dambudziko gurusa kwazvo. Toona pamainstitutions pandataura, pane kutobatwa kwakasiyana kuri kuitwa vashandi vehurumende. Mukati memwedzi yakapera, munotondera kuti vamwe vashandi vehurumende, kunyanya masoja nemapurisa, vakapiwa ivo mari dzisina kupiwa vamwe vashandi vehurumende. Zvinofanira izvo kuti zvinge zvichitariswa mukati memainstitutions edu kuti vashandi vedu vari kutreatwa in an equal manner here, vari kutreatwa nenzira dzakafanana here, hatisi kutreata mauto here munzira dzekuti vanoguma vava kuzoshandiswa kuti vambunyikidze nekubvisa kodzero dzevanhu. Saka pakati pemapurisa nemasoja, I think panoda kuti paongororwe. Pane nhau inogara yakataurwa nemagweta kuti mukati mebumbiro redu remutemo panofanirwa kunga painepo yatinoti an independent mechanism yekuripota zvinonga zvakanganiswa nemapurisa, asi that independent mechanism or commission haisati yaiswa nemapurisa. Saka mapurisa vanongoita, hakuna kwekunovaripota. Haungati washungurudzwa nemupurisa woenda zvakare kuda kunoripota kune mamwe mapurisa, kana kuti musoja akushungurudza woda kunoripota zvakare kune mamwe masoja kana kuti kune mamwe mapurisa. Saka bumbiro redu remutemo rinoda kuti richengetedzwe, mainstitutions edu agadzirwe nenzira yekuti kodzero dzevanhu dzisambunyikidzwe. Yes, thank you so much. I'm trying to call Joseph Chuma of ZANU-PF so that we can hear their side of the story, because there are reports that some of these people who were actually protesting may have wanted to cause problems in the country. So that's what we're trying to get at. And Mr. Chuma, it actually is indicated that we can call him and talk to him about. some of these issues. So we are just trying to get hold of him. In his absence, we are still trying other ZANU-PF activists, and one of them is Malaki Nkomo. Malaki apparently appears to be a little bit busy, but we are still trying to get hold of them. So now I think Malaki is busy at the moment. So let's go back to Marvelous Mhlanga-Nyahuye so that we can proceed with our discussion. But we'll try by all means to bring the ZANU-PF side. Marvelous? Gibbs, I'm not sure. I think we have also the MDC on the program as well. I'm not sure if yeah, they are cut off. Yeah, it's cut off. The person that came. So there was, I think, Tawanda Jokora of the MDC Alliance, who was also coming in to weigh in on the issue that's happening in Zimbabwe currently. But I'll go back kunava Saurombe kuti saka vaSaurombe tichitarisa mataura imi kuti pane zvinofanira kuitwa kuti kurandudzwe mainstitution, munoona zvichikwanisika here izvi kuitika? Uyezve tiri kuona kuti pari zvino pane campaign iri kuitwa pasocial media, iri kuitwa iyo yakabva nechekuSouth Africa, iri kunzi Zimbabwean Lives Matter. Zviri kuitwa nevanhu pasocial media zviri kubatsira here? Pamunenge mawanikwa imi muchibatsira maclients enyu, muri kuona noise iri kuitwa iyi ichibatsira here kuti pawanikwe ipo pachinyatsonzwika matambudziko ari kusangana nevamwe vanenge vambunyikidzwa kodzero dzavo? Ndotenda Marvelous. Pamacampaigns ari kuitwa, mubvunzo wenyu wekutanga wekuti zvinokwanisika here kuti mainstitutions edu ange achishanduka, handioni paine chinokonesa kuti tikwanise kunga tichibva patiri senyika tichitendeuka tichifamba imwe direction. Mukutaura uku handisi kuti inini ngatibvise hurumende, ngatipabate ipapo, asi ndiri kuti ngatichinje culture yedu yekodzero dzevanhu mukati menyika kuti titarise rimwe divi, tifambe neimwe nzira. Munhu wese anofanira kunge aine dignity yake, upenyu hwake huchikosheswa, tichibatana sevanhu mukati menyika yeZimbabwe. We can be able kuti tishanduke, tichinje culture iyoyo yatiri kufamba nayo. Saka it's a matter yemindset yedu, it's a matter yewill. Is there the political will yekuti tichinje mabatirane atiri kuita sevanhu mukati menyika yeZimbabwe? Asi chechipiri, pamubvunzo wamabvunza kuti kune macampaigns ari kuitwa, hungu, kune macampaigns ari kuitwa, asi mukacherechedza macampaigns mamwe acho epasocial media akatanga kare. Izvi munoona macampaigns aya achinge atanga, vamwe vakatanga macampaigns aya, ndobata vaChin'ono, ndobata vaNgarivhume, vakaguma vasungwa mukati menyika yeZimbabwe through macampaigns aya. Ndosaka maakuona mamwe macampaigns aakubva nekunze kwenyika, nekuti mukati menyika yeZimbabwe iko zvino hauzivi kuti chewataura chinokusungisa here kana kuti chinoita kuti usazoguma zvakare watoo mudambudziko, nekuti unonge wataura zveunonga wataura. Saka ndosaka taakuona kunze kwenyika, kunyanya kuSouth Africa, vanhu vari kubuda vari kuti ivo Zimbabwean Lives Matters, ngatibatane sevanhu. Mutarisa even mukati menyika yeZimbabwe, mukatarisa how the campaign has been ongoing mukati mezuva ranhasi, vamwe vaakubvunzana kuti nhingi haasi kutaura nei. Mamwe artist akataura iwo akati tinotya kuti titaure, which is a genuine concern yekuti vanhu vanotya kuita sei, vanhu vanotya kutaura. Saka macampaigns aya kwaanofanira kuti asvike, anofanira kutibatsira kuti paite change yeattitude, paite ipo kushanduka kwekufunga, kushanduka kwekuti hurumende yedu ione. Ndaona mukuru wezvekunyorwa mukati mebato reinformation, vaNick Mangwana, vataurawo ivo vakati indeed Zimbabwean Lives Matters, asi chataakutarisira kuti hurumende ichichinja attitude yayo mukubatwa kuri kuita vanhu. Vanhu ngavasarohwe, vanhu ngavasa-abductwe, vanhu ngavasanyimwe kodzero dzavo, kutorerwa mari nemauto mukati memigwagwa. Vanhu ngavabatwe sevanhu, tibatane tese semaZimbabweans ane kodzero. Thank you very much. Can you put that in English, just 1 minute? As Marvelous has already highlighted, what is simply needed is political will in our country, political will to change the discourse, to change the culture of human rights that we have been having in our country. There is nothing that can stop this. country from turning from the trajectory that is currently moving in. We do not necessarily need to make the argument that we need to change political parties. That's an argument for another day. But we need to change our culture on how we do our things. We need to change our culture in why we do what we do and move in a different trajectory. Currently, there is a campaign that is there, or some trend that is there on Twitter, that Zimbabwe Lives Matters. That trend has started from outside the country because those who have tried to start such similar trends have tried to voice out and actually do some campaigns within the country have ended up being in trouble. Talk of Hopewell Chingono, who has started some campaign about 31 July, and Jacob Ngarivume, they find themselves in prison right now. So Zimbabweans are now generally a fearful people. They are scared. They do not know what will happen next. You say something on social media, you have an interview, you don't know who's going to come after you next. So those campaigns, they are now starting outside the country so that it gets to the government that what is happening, Zimbabweans deserve their dignity, deserve to be treated humanely. Thank you very much. Siyazama ukuthi sithole abantu bebandla le-ZANU-PF ukuthi bangene khonapha uhlelo labe-government ukuthi bangene khonapha kuhlelo, kodwa siyabona ukuthi umongameli Emmerson Mnangagwa wathi abantu abafuna ukutshengisela eZimbabwe ngamalwecatsha, ngama-terrorists, ngabantu abangani bafuna ukwenza ukungethembeki. So-ke siyabona njalo ukuthi khonapho-ke kubotshwa abantu. Uhulumende wathi abantu laba kumele bebotshwe ngoba bafuna ukutshengisela ngesikhathi se-COVID-19. Ngakho-ke uthi kumele kuvinjwe konke lokhu kwenza ukuthi abantu bayenze okuyikho kulokuthi bayenze ongayisikho. So Marvelous, go ahead. Aha, tiri panyaya iyoyo, Gibbs, I think ndandiri kuedza kuti tibatewo futi veZANU-PF iko kuside kunoko, kuitira kuti tibhalanse nyaya yedu, asi vaDzvukora tichaedza kuti tinzwewo kuti vari kuti chii veMDC Alliance. Asi pane ndanga ndataura naDr Simbiso Ranga, asi sezvo tazowana doctor vanga vari panapa, tinogona kumbomira kuti. So now I've got Dr. or is Mr. Regis Vusango of ZANU-PF. Just hold on one second. Mr. Vusango, how are you? I'm good, Mr. Gibbs. How are you doing? How is DC? No, DC is okay. How is Canada? Canada is wonderful, my brother. Yes, so we're talking about this issue concerning arrests in Zimbabwe. So many people are being arrested. Some are in hiding. Some have been actually beaten up, terribly. So what is going on, and when is this going to end, as far as you are concerned? Yeah, so I don't have much of the information about some of the things, but I know that the people that I know for sure that they've been arrested, or those that are needed to report to the police. I think they are, I mean, as you know, the laws of our country, I mean, every country has got some laws that are supposed to be adhered by the citizens. And according to the law enforcement, people like, I'm sure, you know, people like Job Scala, they've been uttering a lot of, words that, calling people to cause trouble and, demonstrate in a very illegal way. So the police wanted to meet with them and to explain why they are doing that. Because they are, as lawyers, they are supposed to be law-abiding citizens and enforce the law also as well. So that's the issue that I'm seeing. But as far as those that have been beaten, I don't have much information of what was the reason. I'm still to gather also that information as well. As when this is going to end, I think as citizens we are to adhere to the laws of our own country, because the constitution that we are using right now, it was put together in 2013 by both parties, the opposition and the ruling party. It was in favor of both of us, the ruling party and the opposition. So now we see that the opposition is very, they are very, it's like things are taking too long for them to also lead the country. So they are kind of not happy that the constitution that they also they helped to put together is they are not able to use it themselves, right? So they think that now the government is the one that is on the advantage of the government, but they forget that they also contributed. It was a half-half, and the referendum was done as far as the constitution is concerned. So when this can end is people need to just adhere to the laws of our motherland. Yeah, I think the laws are good for everyone. But why are people being blocked from protesting? No, what is the problem? Are people not allowed to actually protest? The law says that they're allowed to do that. People are actually allowed to protest. The only issue is when people... I actually was telling some of my MDC friends that why do you have to call for a protest and then you are using hashtag ZANU-PF must go, and you are talking about corruption at the same time. Why didn't you just talk about corruption? ZANU-PF was elected by people who have two-thirds majority in parliament, and we cannot be sitting down and let the MDC try to say they want to remove us before the term is over. We are going to be there until 2023, and they can only wait until then. Yes, marvelous. Saka ndanzwa muri kuti imimi pari zvino hamusi kunyatsoziva kuti ko sei vamwe vanhu pari zvino vari muchitirongo vakadai savana Hope Chin'ono uyezve navaJacob Ngaribvume nevamwewo vakasungwa veMDC Alliance vana Advocate Fadzai Mahere. Pari zvino hazvisi pabumbiro remutemo here kuti vanhu vanobvumidzwa kuwanikwa vachiratidzira kana vari kuratidzira murunyararo? Kana kuri kuratidzira murunyararo, bumbiro remutemo rakanyora kuti kana kuratidzira kunobvumidzwa so long vanhu vachiratidzira mune zvakanaka. But kana vanhu vachiratidzira asi vachionekwa kuti kuratidza kwavari kuita vari kukoka vanhu kuti vakonzere bopoto nemhungapopoto munyika, zvinova izvo mukatarisa mapress conference aitwa naNgaribvume, mukatarisa even iye Hope Chin'ono wakanga auya nenyaya yakanaka zvikuru achitaura nyaya yekuti paita corruption, asi haana kuzogumira kutaura nyaya yecorruption chete. Wakazozikamwa kuti iye uri kushanda neUnited States Embassy. Ndosaka makazoona kuti government ZANU-PF yakazotawo ata mawords ecounter kuna Ambassador Brian Nicholson, because vakafind out kuti ivo vari kuti government iri kuti ZANU-PF iri kuti pane mari dzakabhadhagwa, 10 million US dollars yakabhadhagwa neUSA kuti ifunde maprotest ari violent. Saka between government, sezvo iriyo ine zvakafanana kuAmerica kune Central Intelligence Officer Organization, their job is to get information. Saka kana vakawana information and they are content neinformation iyoyo, information ichivaitira, I think every nyika inokwanisa. I think Vusango has a challenge with his phone. Are you still there, sir? Can you hear me? Yes, I'm here. I'm here. Yeah, okay, just 30 seconds. 30 seconds there. Okay. Yeah, saka ndanchiti, Sister Marvelous, ndanchitini vana Hope Chin'ono nana Ngaribvume, vakomana vese ava, inini handina kana kuita problem navo. Government handina kana kuita problem navo pavakatanga kutaura nyaya yekuti vari kuda kuratidzira nenyaya yecorruption, vachiti corruption ndo iri kuita kuti nyika yedu isafamba, ndo iri kuita kuti mahospital edu asawana mishonga, zvese zviya zviya. Isu vanhu veZANU-PF tinozvibvumirana nazvo. Chatakazokurana navo inyaya yekuti vakazotanga kuita ZANU-PF must go agenda hashtag, vachiti ED must go, nenyaya yekuti yanga yatova regime change. Saka neinformation yavakazonzwa kuti vana Hope Chin'ono vanga vasingashandiri vanhu, zvido zvavanga zvanga zvisiri zvido zvevanhu, zvanga zvava zvido zveUnited States Embassy, kuti ndo yanga yakuti iyo yakafunda, yakaisa 10 million US dollars, ikapa vana vanhu vakomana vese vanaNgarivhume vese MDC, makurukota makuru aya, kuti vasponse vanhu kuti vaende mumastreet vaite inonzi violent campaign kana kuti demonstration yanga ine idea yekuti vabvise government yeZimbabwe. Thank you. Ipapo ndo pakane problem. Yes, thank you so much. Let's bring in Chokora of the MDC Alliance. Chokora, can you hear us? I can hear you. Thank you very much. Sorry, go ahead. Go ahead on this topic. Go ahead. Yes, tiri kuona munyika medu vaMnangagwa vakapinda nechirongwa pakuu nechirongwa chainzi Operation Restore Legacy. Vatanga chimwe chirongwa zvakare chinonzi Operation Restore Fear, vachishandisa mauto eZimbabwe nemapurisa eZimbabwe kurova vanhu vanenge vapinda mumugwagwa vachinoratidzira zviri pamutemo wedu according to section 59. Takaona kuBhuruwayo mukomana anonzi Tawanda Muchehiwa achitorwa, achiabductwa pakati peguta reBhuruwayo, akanozvindikitwa. Zvakabva zvatiratidza isusu kuti mukomana uyu anga atorwa nemasoja nemapurisa nevanhu vanoshandira vaMunangagwa vanonzi ferret team. Pakaenda kucourt, kudare redzimhosva, lawyer vaSitole vachitaura kuti munhu uyu ngaadzoswe within the next 48 hours. Vaapplya zvavanga vaapplya, takaona kuti hurumende yakabva yavhunduka, ikabva yadzosa mukomana iyeye anonzi Tawanda Muchehiwa, asi anga akarohwa, akatochwa kumagaro kwese uku, kusina kana nyama, makumbo ese aya achitadza kufamba. Saka tiri kuona isusu kuti hurumende iri kutya vanhu. Ndiri kushamisika ava vari kutaura veZANU kuti vanhu vanobvumirwa kuprotesta. Hakuna munhu ari kubvumirwa kuprotesta muZimbabwe. Wese ari kuda kungopinda mumugwagwa ari kubva asungwa. Takaona Advocate Fadzai Mahere, hapana chavakatadza, vaiobserva maCovid rules, vanga vakapfeka magloves, vanga vakapfeka mamask, vanga vaine zvinoshandiswa kuti COVID-19 isapararire, asi takaona vachisungwa zvakare. Saka tiri kuona isu munyika medu hamusisina kodzero, vanhu havasi kupiwa kodzero dzavo dzavanofanira kunge vachipiwa. Thank you, thank you, thank you very much. Let's bring in Mr. Saurombe. So, Mr. Saurombe, going forward, what is going to happen in Zimbabwe in the next few years? What's going to happen? Just briefly, if you can. I think maybe he cut off there by mistake. So anyway, let's bring in Mr. Vusango. Mr. Vusango, just less than a minute. Yes. What should happen next? What should happen? Thank you. What should happen next is very simple. We saw kuti vana ivo vana Fadzai Mahere vana Johara Mamombe, they've been doing fake abduction. Right now makaona kuti kuHarare, right, paweekend apa pane macitizens, the citizens are the ones who actually denied when those girls were trying again to accuse the police that you want to abduct us. They actually lied that we were beaten. But the citizens who were there, they said, No, the police never beat you." But No anyway, one that's a even came close narrative to you. for another day. What So should what I'm happen? saying is, what should happen? What should happen is simple. If Zimbabweans want this country to move forward, we need to stop lying, manipulating, and work together with the government that is there. The government that is there is willing to work with everybody. But the way that Asika is the approach of the opposition, Mkoma Gibbs, is the one that is making us going backward. Thank you. Asika vaVusango, sei Very much. Thank you very much. Marvelous. Sei hurumende iri kutadza kuremekedza kodzero dzevanhu? Yeah, but I think we've come to the end of the show. We are remaining with 30 seconds. So this is 30 seconds to Mr. Saurombe. Just 30 seconds. Your last word. Thank you so much, Gibbs and Marvelous. My last words would be that the government should protect, it should promote, and it should respect human rights. And that is how, as a country, we can be able to turn from the trajectory that we are currently moving on and move in another direction. So those are the main principles that should be respected: the protection, promotion, and respect of human rights. Thank you very And much. the lives of Zimbabweans would be respected in that manner. Thank you very much. And Mr. Sokora, your last word. Just 10 seconds. Not more than that. Chatongona kangotaura, tiri kuda mari yedu 60 million yakabiwa iyo ngaidzoswe. Vanhu vakaba 60 million yacho ngavasungwe. Mwana waMunangagwa anga aripo pa60 million iyoyo ngaasungwe. Thank you very much. 30 seconds. Nemadoctors ngaapiwe mari yavo pane kupa masoja nemapurisa chete kuti vaende vanorova What vanhu. you say? Thank you very much, gentlemen. I think we've come to the end of our show. It was getting a little bit. Yeah, unfortunately there's no extra time, but it was that's getting very heated in the end there. Signing off is Gibbs Dube in Maryland, saying let's meet again on Friday. I'm Marvelous. Marvelous Mhlanga in Washington, D.C., where I'm broadcasting from home. And please note, this is a pre-recorded program. Let's meet again tomorrow on Let's Talk Ngatikurukurei.